Mr. President kunena mosa kunyengererani muli wachitsiru. Mdziko muno mubuka nkhondo, mdziko muno muli azipolowe chifukwa cha president opusa. Right now we are asking the donors to stop funding you. You are useless. Amalawi sopusa. Mukaona Malawi musese ndopusa. Mukatwala nakhala chete sifopusa. We are not cowards. President sunga maonelere anthu akukhapidwa. Civil servant for that matter. Mulandu wa Fred Gangata ngati alolakwa. Mukanamuuza kuti ndolakwa. Kwa mukumuzuza chifukwa chana kuti akupangisa misonkhano kuli Longwe. Now you are afraid because you are losing the government. Mr. President, mwaba chokani muzipita. Sino kufunani. Anthu akwambo atalika, anthu akukasiya akuzuzika chifukwa cha iweyo. Uchoke. Amalawi sakukufuna. Malawians don't like you. Wakakamira chani. Olonda beya mavoti zikuvuta chifukwa anthu ndokwiya. Katundu okwera, corruption, mapassport fake, tribalism, and moreover, anyamata zikwaje. Ndalama zimene mukulipira nyawu zimenezi, nyawu zovazi kwanje. Mukanalipira bill ya outer body ku nyumba ya Danlu. Tikuona daily angokhala koma ndomwe. Koma kulephera kulipira mabilu. Tikudziwa boma lilonse limakhala mavuto. Koma izi zokha zanyanya. Yufe chipaka 700. Naonso achimwendo banda asavuka. Akamagona maloto ndi PM. Akapita ku msonkhano mfundo yawauza anthu ndi PM. Ngakhale press briefing chanzerwa kulankhula ndi DPP. Lazarus Chakwera akuyendesa dziko pogwisa ntchito mabodza. Pa kampeni ya 2020 kunayambika COVID. Koma yeyu amauza anthu misonkhano kunena kuti a DPP asanamize kuona. Atawa mboma anasintha kumana kuti mavuto azachuma akubwera ndi COVID-19. 2022 nkhondo ya Russia ndi Ukraine. 2023 cycle Fred. Ngakhale parliament yasanduka malo onenerako mabodza. Munthu ameneyu anakwera ndege kupita ku Dubai, Germany, Russia kwa mpachimanga. Anakafika ngakhale ku China. Ndi akuuza anthu ku parliament kunena kuti mugulise matumba awiri achimanga mugule fertilizer. Tsopano matumba awiri amene akunena achokera kuti ngati president wasanduka maskini kuli bwanji anthu akumizi. Kwa Adimaki kulibe chilichonse. Chimanga cha WFP akugawira mamembala a MCP. Boma lazisiru. Imagine senior minister kulephera kudziwa tanthauzo la mega farm. Ngakhale mwana wa Sinadwani amadziwa kuti mega store ndi chisitolo chachikulu. Mega rally ndi chisonkhano chachikulu. Mega farm ndi chimunda chachikulu. Koma senior minister akubwera ndikumauza anthu kunena kuti wakhazikitsa ma mega farm ang'onoang'ono. Akuluakulu dziko likuyendesedwa ndi mbuli. And next time tipewe kusankha mbuzi. History is the best teacher.